Athil Tok Jinei, Episode 11. Jihtu Lelen Kipgen. Mihing hi ithi phat tak le khiak la ngoi ngoi akinei sek hi kiti khu la taksang em? Thingtang kho mi khat amin le akho min gen da hitin o. Thingtang gam khat ahin upa hanthim khat in tin agen a. Ka tangval hoilai tak 2000 kum vel kha ahin, tulai gol a nek le chak le kiningting tak aum lou. Mi jouse hi atangpi in ahao le agenthei tia kikhen thei chom le akium pon. Akibang vek tobang akihi. Ji hun lai a phaitol toh kinai deu a um thingtang kho a umte kivakna chu atangpi in thing at ahi. Tulai gol a thing atna machine, chainsaw ti le um nai pon, mani thahatna manga horai tukom a ki-at sek ahi. I-at dosa ho chu hung kipodok sek a, in mun a kikhol sek ahin, ijok ut ahile lamka lam a kipotha suk a kijok sek ahi. Kei le ka paneo toh thing ka at sek un, ka thing atna mun gei u chun chik aum a, ji chik tui chu ka don sek u ahi. Nikhat hi ka thing atna mun un ka hung damlou ta. Ji phat a chu in lam in ka kile kit a. Jan khu ahung thim ahile ka lel deu deu in, khosung mi tomngai tak tak ten ei kichutpi hel un, chule paochapna te ei neipi un, Pathen lungsetna jal in paochapna ei neipi phat un, ka ol deu a. Ka ol deu phat a chu ei kichutpi ho chule choldam dina in lam chet un ache u. Jan asot ta, ka insung mite le nom takin a imu tauva. Ahinla kei chu ka imu thei pon, ka lupna chung chun ka hak a. Lungmong tak ka um lai tak chun ka inthang lam u gammang lak a chun bus a mi tampi ahung chung un. Inthang lam gammang lak a gari ahung tai jing pi chu ka lung akham in mak kasa mama jing a. Ka kiang ahung tung phat u chu ut le da umlou in, ei mantom u, gari sung in ei sem un, inthang lam, gammang lam a chun ei tai sukpi uva. Ji phat a chun ka lau in, in lam ka et le, ka insung miten ei kou un, ka nung ahung del u ka mu. Ei del pha kin leu kati vang chun hatpi ei taipi jeh u chun ka kigamla deu deu u. In lam ka et ahile ka nu chun ei kou in, ka pin a kap a. Ji phat a chun gari ei pote chule akihou u. Taisan jing hitiu, jing lam hem ahilou le hun lemchang dang in va pui thak nai tiu atiu in, mun khat in ei taisan u. Ji jou a chun kho himhim ka hepo ngal jing a. Ka khat lo ahile leitol in ka la lum a. Mi tampi in ei la kichutpi uva. Ka khat lo a chun ka tha aum pon, ka tha achau a. Bangti ka hile ka kihe pon, ka lu ahai in, lunggel mumal le ka nei po. Ka kiang a kichu ka nu kiang a chun olchan, He nu, bangti ka hin ti ka dot ahile, nom tak a ki imu chu, la lupna kipan a la hung thou doh a, inthang lam a la tai suk chu, aleng la bang jing in, chomlou kal in inthang lam pek la la tung man a. Ka hung hol hol u le, thingbul khat a, kho helou in la la lum a. Kin a kin a ka hung pok tou u la hi tin agen a. Ken la bangma ka he pon, ka umchan ti gol a agen jing u chu ka lung adong a. Aumdan chu ken amau ka mu vang amau un ei pui a, hung ho chu amu theilou dan u ala hi. Khovak ding kon ahi tan, ka chu khovak un, kho avak phat a chu ei kichutpi insak inthang te hon le in lam chet u akijot gam tauva. Sun ni tum in bangma tilou in ka um a. Ahinla kho ahung thim ding kon, khongui kipan in ka damlou kit ta. Khosung mi tomngai tak tak ten ei kichutpi uva. Jan sot lam thim a hin, in noi lam, gamlak lam kipan a chu kei ei hung pui ding a, ahung kit u chu gal in ka mu kit ta. Ji phat a chu ka lau talon, ei kichutpi te ho kiang a chun, ahung kit tau in noi lam, mong bul lak ahung pha tau, ka lau e, ei man in tin u, ei pui mang ding ahiu ka lau e. Ka che ut poi, ei huk doh un tin, ka to thu in, ahung na lam u in noi lam chu ka kok a. Bang gol a ka kok vang chun amu thei himhim pouva. Ei hung pui go te la ahung tung go tauva. Upai ka neilou phat a chu ka mok ka jak jing a. Ka kitom tho jing phat a chu ei kichutpi ho chun paochapna nei un, kei ei tu loi, paochapna nei loi toh. Chule in gei lak a chun khosung tangval hat tak tak te hon meisel a deu in moltum choi loi toh aum u. Ei hung pui ding go te chu ahung tung tauva. Khosung mite ka kim ka vel a paochap a eihou jing ahi jeh chun, ei pui go te chu ahung lut theng thei pouva. Chomkhat mong mong in mai vel in aum u, ahinla eipui theilou phat u chun akinungle kit jeng u. Tigol a chun achang chang le kei hung pui dingin ahung sek u, ahinla pauchapna thahatna jikin bangmacha eilo thei dih pouva. Thakhat lam ahung hi phatin amau le ahung tapon, kei le adam tobang in ka um ta. Eijui jingte chu ka thingat laiya ka thingatna gei u chika chengte chu hiding dan ahiu. Ka thingat laiya jia chik laka chu jun kala thak khak hiding dan ahi, ken ka het lou vanga. Kei le adam gol a ka um phat chun ka insung mite le nasem lou kon din ache thei tauva. Adam dan a ka um vang chun Bible toh ka kikhen himhim poi. Nikhat hi ka insung mite abon un lou kon in ache uva. Kei le ka pi chok einusia uva. Nitak lam khongui ding kon in ka luchang ana. Jiphat a chun ka kijam a, ka pin ana hon a, me thak ding ho athak jo in, tuikhai dingin luikhuk lam ajon a. Ka pi ache doh phat a chun ka luchang chu ana deu deu a. Ka ha thei pon, ka hat ahaksa mama jing a. Jiphat a chun damdok dingin ka kikoi tapoi. Ahinla ka pi ngakdoh teitei ding chu ka ut a. Ka thi ding ahi tak le le ka pi bek ngakdok ding kahi katin, ka pi hung tung ding chu ka ngak a. Ka lupna a lum kahi vang chun, ka pin khoto lam kipan a bel ahung khuk a, ahung tou chu ka mu thei a. Ka pi ka ngak ahaksat dan chu, lamto a van gik tak po, lamjo tah mun khat a i vak kichol ahile anop dan dan chu, ahinla ka kichol ngei ngei ahile athi ding hi jeng kit kahi. Ka hat ahile ka gim dikin ahaksa mama jing a. Ahinla ka hat ka lak lou ahile anom in nom kasa mama jing a. Ahin ka hat lou le thi jeng ding kahi jeh chun haksa mama le le ka hat tuntun in ka pi chu ka ngak a. Ka pi ahung tung a, ha thei lou ka um eimu phat chun eikoi a. Apum pum a eikou chu ka mang lam tobang in ka hemang hiu hiu a. Ka in gei te hon ka pi ka git ahet phat u chu ahung del lut u. Ha thei lou kahi ahet phat un, ei lok lok u ahile ka hat anop deu a, ol ol in ka pha deu deu in, ka hat le anop deu deu in, jini kipan a chun ka dam theng ta ahi. Mi athi ding kon tak le ngah khat anei sek hi atiu khu, ken le ka tuh khak ahi jikin, taksangna teng ka nei hi. Ji thingthu sunga het ding apoimo chu, thingtang gam a cheng hin, phaidung a cheng hile chun le, chiklak kiti himhim a pilvang in lang, jun le ek hi hen la, chilset tite bol lou aphai. Chule phalou lasak himhim, chiklak in bol da ham in.